Hello, church. Aji ami khan Isor laga kotha watchman laga topic te he sharing kuribole mon hoi kena thakise. Watchman word tu hoile ami khan karne bishi asurit laga kotha nohoile alag laga kotha nohoi. Kintu Bible te watchman tu Bible laga hisab te ki ase, aro Bible men and women kinika hobo lage, etu ama khan alop sai ahibole mon thaki ase. Etu text tu hoile Ezekiel chapter 3 verse 17 para loi kena ami khan Isor kotha sharing kuribole mon thaki ase. Ezekiel chapter 3 verse 17 te enika koise, "Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore, hear the word at my mouth and give them warning from me," koise. Isor tu Ezekiel ke Israel laga ghor karne apuni ke ami watchman ekta banai dise de. Karne apuni tu ami laga mukh para ki kotha koi ahi ase, itu ke hunibi. Aro ami para ki tu manu ke warning di ase, itu e kobi. Bile Ezekiel logote koise. Aji ami khan bishi bhag tu watchman koile dhorom kam kura manu he watchman ase bile enika bhabona bi hoi thake. Kintu ama khan alop sai ahile, oh, kun kun bi watchman ase na bile ama khan itu dikhi pabole ase. Bible te watchman kowa tu hoile, the word watchman tu bishi bar occur kuri kena thakise. Watch tower bi thakise, watch bi thakise, kintu watchman, watchman singular term aro plural term aro watcher, watchers enika pra bi itu bishi bar occur kuri kena thakise. Itu sob tu ami khan enika sai ahi thakibole napare, hoile bi itu important ekta thaka karne Isor bi yate watchman laga kotha tu bishi bar koi kena thakise de. Itu sentry ekta ase. To ama khan sentry ekjon ke, sipahi ekjon sentry thakile, etu quarter guard te sentry thakile, nohoile SP house guard te thakile, nohoile DC office te, nohoile kote guard te ama khan thakile, etu sentry tu hoile tai laga responsibility ki ase? Ama khan sipahi laga niyam hisab te, we know the responsibility of a soldier who is in a house guard. Etu sentry kuri kena kun pra thakise, etu laga responsibility ami khan jane. And the duty that he has to execute, and at the same time, if he fail, tar laga duty time te failure kiba log kurise koile, what are the consequences? Etu sob zimawari tu hoile sentry upor te jai. Etu ama khan sob jane. Etu nisna yate Bible bi koise, watchman, Ezekiel, ami apni ke watchman banai dise. Israel laga ghor ke apni sabi, ami laga mukh pra ki kotha koi ase etu hunibi, aro bi etu manu khan ke apuni warning dibi de, bile enika koi kena thakise. Verse 18 te saile, apuni tu judi papi manu ke etu warning nade, pap kam kuri kena thaka manu tu tar laga pap te murise, tin hoile tar laga khun tu hoile apunar laga upor te he ami claim kuribo de, bile koi kena bi thakise. Ekarne etu laga risk tu na, etu papi manu mura laga khun tu ami duijun laga upor te ahibole ase. Risk tu ami duijun upor te ahi ase. Etu nisna sipahi ekjon tar laga sentry duty time te judi kiba napungcha galat chur etu hoi jaise koile sentry upor te sob blame tu jai. There is no difference. Etu ase. Ekarne aji ami khan bishi hoshiar kuri sai jabole bishi darkar ase de. Etu sipahi ekta tai sentry thakile, dushman ki ahi ase, kot pra ahi ase, kinika ase, etu day in and day out, 24 into 7, tar laga duty, tar laga party pra etu sob risk loi. Bosti te bi etu village guard thake. Etu village guard khan pra bosti rukhi kena thake. Bosti upor niche, etu left right, etu sob bi sai kena dushman kinika ase etu ama khan sai jai. Etu nisna politicians are also is placed as a watchman. Etu country laga economy kinika hobo, development kinika hobo, that is the responsibility of the politicians. Aro bi etu administration laga kam ase, tai bi administration khan bi dunia te amar laga desh te kinika shanti, development, mil milap anibo, etu administration laga kam ase. Etu nisna doctor khan bi na, Doctor khan bi etu bimar dukh ahise, epidemic ahi ase, etu ki dawai khabo, kinika hoile etu vaccine banabo, kinika dawai banai kena etu kira ke, bimar ke murabo, etu doctor khan ke bi etu jomumri di dise, risk dise. Ekarne ami khan kunba tu ahile etu kam halka, responsibility komti, kunba tu ahile high responsibility thake, enika laga kotha bi nohoi. Etu ami khan jani bole bishi darkar ase. Teacher khan bi na, teacher khan bi student laga life risk tu hoile tar hath te rakhi dise. Ekarne teacher bi bacha khan ke bhal ke hikai dibo lage, aro bacha tu education paile enika hobo de, bile with education future tu enika ase, bile you have to foresee. Teacher khan bi etu foresee kuri kena bacha khan ke bhal ke hikabo lage. Etu nisna parents khan bi na, baba ama khan bi etu amar bacha enika ase de, life tu enika ase de, moral life enika ase de, spiritual life enika ase de, education paile enika hobo de, etu enika manu logote milile enika ase de, bile bacha laga future tu hoile baba ama ekta pra sai kena etu bacha ke govern kuri aro bi hikai kena age jabole bishi darkar ase. Ami khan bishi bhag tu prophets khan he etu watchman ase bile koi kena, prophecy bhal ke nakoile, prediction thik pra nadile, enika church workers khan ke ama khan easily na, easily enika bi koi thake. Kintu tai khan church workers khan, prophets and church workers ekla pra bi etu watchman nohoi de. Ama khan laga responsibility bishi ase. Etu karne ami khan aji ama khan laga walk of life te na, ami khan logote responsibility ki tu dise as a watchman. Ami duijon tu etu husiar kuri sai kena etu age bari bole bishi darkar ase. Etu seriousness ama khan logote thakibo lage bile etu bi sharing kuri di ase. Aji ami khan Ezekiel chapter 33 verse 7 para 9 te saile etu age te chapter 3 te koa nisna yate ama khan same word ama khan enika dikhi pai ase. Verse 7 te koise, Ezekiel chapter 33 verse 7. So thou, O son of man, I have set thee a watchman unto the house of Israel. Therefore, thou shalt hear the word at my mouth and warn them from me. Verse 8 te koise enika, When I say unto the wicked, O wicked man, thou shalt surely die, if thou dost not speak to warn the wicked from his way, that watchman shall die in his iniquity, but his blood will I require at thine hand. Verse 9 te koise, Nevertheless, if thou warn the wicked of his way to turn from it, if he do not turn from his way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul. Enika Ezekiel logote bi etu chapter 33 verse 7 pra 9 te bi likhi kena thakise. Aji ami khan as a church leader, as a public leader, as a government servant, ama khan etu life tu hoile, oh, ami tu aji ine khai kena, etu tolop khai kena, nohoile facility etu enjoy kuri kena, nohoile etu sorkar laga poisa ami etu misuse kuri kena, ine society ke backward te rakhibo. Nai. Enika hoile Isor tu ami khan logote ki tu responsibility dise, account lobole ase de. Ami khan bishi husiar hobo. Etu karne as a father, as a mother, ami khan bishi bhal ke bi family chuli lobole kosis kuribo. Ami khan short sharing aji karne iman te hoi jabo. Kali porsong ama khan Father's Day mani bole ase. E karne all the hearers and fathers sob logote bi Happy Father's Day etu salam di ase. God bless you.